Գերապայծառ Տէր, այսօր մենք ականատես պիտի ըլլանք վաղը ամենամեծ ելոյթին, որ պիտի ըլլայ մեր սուրբին սրբադասման։ Դուք ծառայած էք շատ մը տեղեր, ուր մարդիկ ճանչցած են այս սուրբը։ Ինչպէ՞ս կրնաք նկարագրել այս սուրբին կենցաղը եւ այս սուրբին հերոսութիւնը, եւ ինչպէ՞ս մենք կրնանք այսօր շարունակել իր օրինակով։ Ուրեմն մեզի համար մեծ, անշուշտ, մեծ պատիւ է եւ մեծ առիթ է, հոգեւոր առիթ մըն է, որպէսզի մենք կարենանք այսօր մեր հաւատքը նորոգել։ Լաւ գիտենք, որ մեր ազգը բաւական իր հաւատքին համար իր զոհուեցաւ, արիւնը տուաւ, եւ այսօր ուրախ ենք եւ գոհութիւն կը զգանք եւ կը մատուցանենք Աստուծոյ, որ վերջապէս 1915-էն ցեղասպանութեան մեր արքեպիսկոպոսը Իգնատիոս Մալոյեան եւ իր հետ 417 ժողովուրդէն եւ ժողովրդապետութենէն եւ վարդապետներ միասին իրենց կեանքը զոհեցին իրենց ազգութեան համար եւ իրենց կրօնքին համար։ Ուրեմն ասիկա մեզի համար մեծ պատիւ է եւ այսօր անշուշտ այս ժամանակին եւ այս այսօրուայ, ըսենք, պատերազմները որ կ'ըլլան, ժողովուրդը որ անհանգիստ եւ դժուարութեան եւ թշուառութեան մէջ կ'ապրի, կարծեմ այսօր կը սփոփայ, սփոփանք մը կ'առնէ այս սուրբէն, օրինակէն եւ մանաւանդ վաղը որ համայն աշխարհը պիտի ծանօթանայ, պիտի տեսնէ, պիտի մասնակցի Սուրբ Պատարագին, որպէսզի հռչակուի կաթողիկէ ընդհանրական եկեղեցւոյ սուրբ մը Իգնատիոս Մալոյեան։ Այսօր այս հռչակումով մենք կը տեսնենք նաեւ իր բարեխօսութիւնը, որ մենք կը խնդրենք, որպէսզի հայ ժողովուրդը ամբողջութեամբ կարողանայ իր վէրքերը սփոփել։ Այսօր ի՞նչ կրնաք ըսել մեր հաւատացեալներուն, որպէսզի քաջալերուին աղօթելու եւ իր բարեխօսութիւնը խնդրելու։ Շատ լաւ գիտենք, որ մենք սուրբերու բարեխօսութիւնը մեզի համար մեր հաւատքին բաժին մըն է եւ մենք միշտ կը դիմենք իրենց, որպէսզի մեզ օգնեն, մեզ պահեն, պաշտպանեն եւ նաեւ, ինչու չէ, շատ անգամներ հրաշքներ կը գործեն մեր մէջ։ Արդէն Մալոյեանը բաւական հրաշքներ գործած է եւ կը գործէ հայ եկեղեցւոյ եւ հայ ընտանիքներուն մէջէն։ Յուսանք, որ այսօր դեռ աւելի մեր հաւատքը զօրանայ, դեռ աւելի մեր աղօթքները բարձրացնենք առ Աստուած, որպէսզի մեր բոլոր ժողովուրդը ունենայ այս զօրաւոր հաւատքը, որպէս ապրի եւ գոյատեւէ։ Շատ շնորհակալութիւն։ Շնորհակալ եմ, մերսի։